Tertulis dalam Efesus bab 1 ayat 7, bahwa darah Kristus yang mahal membenarkan kita memperoleh pengampunan dosa. Mari kita pastikan kepada siapakah Tuhan telah berjanji untuk memberikan darahnya yang mahal, yang membolehkan pengampunan dosa. Mari kita lihat buku Matius bab 26. Matius bab 26 ayat 17. Pada hari pertama dari hari raya roti tidak beragi, datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, "Di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan perjamuan Paskah bagimu?" Jawab Yesus, "Pergilah ke kota kepada si Anu dan katakan kepadanya, 'Pesan guru, waktuku hampir tiba. Di dalam rumahmu lah aku mau merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku.'" Lalu murid-muridnya melakukan seperti yang ditugaskan Yesus kepada mereka dan mempersiapkan Paskah. Menyambut Paskah ialah babak yang sangat penting. Ia mengandungi perjanjian pengampunan dosa. Marilah pergi ke ayat 26. Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, "Ambillah, makanlah, inilah tubuhku." Sesudah itu ia mengambil cawan, mengucap syukur lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, "Minumlah, kamu semua, dari cawan ini. Di sini, bukankah cawan ini merujuk kepada air anggur yang terkandung dalam cawan Paskah?" Dia mengambil cawan yang berisi air anggur Paskah, mengucap syukur, lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, "Minumlah, kamu semua, dari cawan ini." Ayat 28. "Sebab inilah darahku." Darah macam apa? Darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk menjanjikan apa? Pengampunan dosa. Hal ini ialah darah yang Tuhan janjikan. Untuk apa? Ia adalah untuk pengampunan dosa kita. Dalam erti kata lain, orang yang mengambil bahagian dalam upacara kudus Paskah, yang ditubuhkan melalui roti dan air anggur Paskah, dapat menerima pengampunan dosa. Siapakah yang menubuhkan peraturan itu? Siapakah yang membuat perjanjian itu? Tuhan yang datang ke bumi ini pada zaman Anak. Apabila dia menubuhkannya, janji ini dipanggil sebagai apa? Dia memanggilnya perjanjian baru, yang bermaksud janji baru. Mari kita lihat bab ini dalam buku Lukas bab 22. Buku Lukas bab 22 ayat 7. "Maka tibalah hari raya roti tidak beragi, yaitu hari di mana orang harus menyembelih domba Paskah. Lalu Yesus menyuruh Petrus dan Yohanes, katanya, 'Pergilah, persiapkanlah perjamuan Paskah bagi kita supaya kita makan.' Yesus mengutus Petrus dan Yohanes. Untuk apa? Untuk mereka mempersiapkan Paskah. Ayat 14. Ketika tiba saatnya, Yesus duduk makan bersama-sama dengan rasul-rasulnya. Katanya kepada mereka, 'Aku sangat rindu makan Paskah ini bersama-sama dengan kamu, sebelum aku menderita.' Kenapa dia sangat ingin makan Paskah? Mari kita lihat ayat 19. "Lalu ia mengambil roti, mengucap syukur, memecah-mecahkannya dan memberikannya kepada mereka. Katanya, 'Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku.' Demikian juga dibuatnya dengan cawan yang berisi air anggur Paskah sesudah makan. Ia berkata, 'Cawan ini adalah perjanjian apa? Perjanjian baru oleh darahku, yang ditumpahkan bagi kamu.'" Di sini, Kristus berkata, "Cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku." Dan dalam buku Matius, dia berkata, "Inilah darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa." Istilah perjanjian muncul berulang kali. Ia merujuk kepada perjanjian baru. Tanpa kebenaran perjanjian baru, yaitu Paskah, kita tidak dapat menerima rahmat darah Kristus yang berharga. Maksudnya tiada orang dapat menerima pengampunan dosa tanpa rahmat darah Kristus yang berharga. Ramai orang berkata, "Kami juga percaya darah yang Yesus curahkan di atas salib." Jika prinsip keselamatan dan prinsip pengampunan dosa dianggap sama, bukankah harus ada hanya satu kebenaran? Semua gereja, gereja Metodist, gereja Holiness, gereja SDA dan Saksi Yehova menegaskan bahawa doktrin mereka ialah kebenaran.
Tetapi ia hanyalah perkataan manusia. Satu-satunya perkara yang perlu kita perhatikan dan fokus ialah firman Tuhan. Tuhan membuat perjanjian dengan berkata, "Cawan ini adalah darah perjanjianku, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa." Dia meletakkan janjinya ke dalam perjanjian ini. Kalau begitu, adakah masuk akal bagi orang yang tidak mematuhi Paskah Perjanjian Baru, menegaskan bahawa mereka menerima pengampunan dosa? Ia tidak berbeza dengan tafsiran sewenang-wenangnya yang dipenuhi dengan kepuasan diri. Tuhan tidak bersetuju dengan itu. Pada hari penghakiman terakhir, orang akan berkata, "Tuhan, Tuhan, bukankah kami bernubuat demi namamu dan mengusir setan demi namamu dan mengadakan banyak mukjizat demi namamu?" Walaupun mereka mengucapkan kata-kata itu berkali-kali, Tuhan sudah pun membuat kesimpulan. Apakah kesimpulannya? "Aku tidak pernah mengenal kamu." Tuhan membuat perjanjian dengan kita, tetapi tiada orang mengambil bahagian dalam perjanjian itu. Sebaliknya, mereka hanya berkata, "Kerana saya mempercayai Tuhan, saya menerima pengampunan dosa." Yesus mendefinisikan mereka sebagai orang yang tidak percaya kepadanya.